balai rang muaro rami de anak kayutang Selasai kaset nang kalimo masuk ke kaset nang kanam ladu sana Orami la balai rampung asan rami menjalang tinggi hari Ola masuk kaset nang kanam lasamu sanang dalam hati Oba bilang lah balik Barudin bajalan sama su itu Babuni candos lok Japang baju buruk sarawa buruk O kambui batali nambah sandang tibo di simpang padang marapalam Satu tibo di simpang padang marapalam Nalapau gandiang badu Nanciek lapau si pondok Nanciek lapau cuma inar O di lapau si pondok Barudin kabaranti Duduk di ujung palantas saja O dem bilang buyuang Barudin Gak seorang orang tak menyapu O sajan kan kopi karangagi Sapo gaci indah adu rumah Yo apo kato cime pareman simpang padang marapalam Oco iko pulang dari rantau Co gulai lang kitang Co apo pai Co itu pulang Bansek bana pulang dari rantau Patut tunangan disembah kawan O bakato pareman nan samo duduk O kawan jangan mulut terdorong-dorong Kadang-kadang orang ko menyuruhkan kuku Menjawab pulau nan seorang lain Di Maloka menyuruh kuku matunangan diambil orang Ndak mungkin baju buruk sarawa buruk O Baharudin kan yang sajo O kita tinggalkan Baharudin Toli upi Nurjani O maalun dagang si Nurjani Dapet kabar upi Nurjani O apo pangana masuk itu O tadanga baso udah pulang banse O diambil kainan usang Ditukar baju jonan usang O dikusui rambut di kapalo O badak di pipi O diapuinyo O duduk bamanuang dakok janjang O mananti Orang Jambi lalu Indak kalamu antaronyo Tampak labu yang Barudin Bajalan manaku sajo Baju buruk sarawa buruk Kambui batali nambah sandang Balapi bunil selop Japang Lalu di rumah O si Nurjani O bakato Nurjani bagulambe Onde udah Barudin madai Singgahlah udah O nyoda olu madai Iyo udah ngawa odai O tadanga bana dek Barudin Nyocalik kironyo si Nurjani
Bakato buyuang Barudin biala jani udah ndak singgah madi Arila sanjo rupoi kota kui udah menampu karambi sabatang madi bisinan bantu kece urang ndak namu do Barudin singgah manangi upi Nurjani onde dabar dabar iyo singgah udah ada olu madai aduh bana kaya ni kecean mada ande udai odek pandai ubuyuang Barudin nyocali urang suok kidang urang tak adoh nyopandangi nyoambil sabui sakalupa duduk lainnya di halaman Nurjani duduk dakok janjang jani bakato bagulambe onde dabahar dangakan mutla jangan berang udah jawa mada jangan bangi dabar semua bodai awak la putui dai batu nangan madai bukan Barabah dari Jambi mada Barabah nandari Teluk Kabuang bukan Barubah Tijani mada Barubah dari Mandekan duang madai jani dari la kawin jo siraham dodai doa kawin jo siraham da biata siratan na pangalian bagalui sedok jo tambilang tagak ne janan duo madai jani da olu dai kakirat mada dabarei onde jani dangakan molala Nurjani tarikan la kawin jo siram la jani kok jo ambo jo apo nang kau tompang idui ambo iko contohnya majani idui ram tidak ramularat usah kabulu ramang indak kaseso jani de untuang malang badan muda madi jangan diaruk badan ambo jajani mandanga katurupo itu jani ndak rila doda kawin jora hamada padoa kawin jo inyo biar jani membunuh diri dah itu katunuki sadang mengecek-ngecek juo tibo lah mamak si Nurjani bakato inyo di sinan no Barudin dangakan molah waang indak sesek batanyo baso waang la putui batunangan kini waang singgah juo rupo iko nyo ambil pangkaka dondong dalam bui yuang waang jo iko menjawab bui yuang Barudin indak ambo don cunan salah don cuai Nurjani bananan maimbau mancuai Nurjani bana manyuruh singgah mancu yuncuai Odem bilang dagang di sinan nindak dirantang panjang bana bajalan buyuang Barudin Barudin pai jani letagak langsung ke dalam masuk itu nyolambuikan badan ketampik tidur sampai hati mama jo awak sampai hati mama jo badan kunjo di parak dan subarang onan sarampiang joduri lunak elok di hati mama seorang indah nyotenggang hati awak mai
Bagolek-golek jani dalam kamar, bunyi basiang ranggui abu, bunyi manumbu andam dado indak tabang adu. Oh ibu hati oh hari bertambah malam juong, dek lamo baru din kabajalan, kiro hari jam 8 malam. Oh tibo inyo di padang cupak, tarui ke rumah bapak inyo. Oh naik sekali ke rumah maimbau buyung Barudin. Oh bapak Sarato mande bukakan pintu, Barudin pulang dari rantau dan bilang bapak Barudin mandanga, Barudin pulang dari rantau. Nyo buka lah pintu masuk itu, satu tak buka pintu gadang. Nyo lambui sekali Barudin kajo kaki, anjing gadang barang ke waang yongai. Waang nanindak manusia, nak micaca si mincaca, wanak singyang yarimbu, wanak mikata wang kambing hutan. Saelo itu mula kawan waang dape angga adu yongai. Opa dusinyo kamano pai utak waang yongai. Otalunggu buyuang kabawa tajirambo, tibo di alaman manangi buyuang Barudin. Onde abak dangakan mola, indah ado ambonan salah do bae, indah ba usu dolu kaba asa ma bae ya bak laberang bake ambo bae sampai hati. Oh abak jo ambo ma bae. Oh indak ba usu kadiasa berang sajo kabake ambo bae. O kana juola o jasoran nanilang mabae, kana juola jaso mande ambo inda elo aba bae. Horupo iko de abae. Ruponyo Barudin tinggal jo mande tiri, ba itu bana mulanyo lai. Ruponyo adik mande tirinyo, etek tibonyo di Barudin. Nan tinggal di lama rumah malie Barudin kane tangan. Onyo kaja Barudin di eteknyo, onde uni dangakan mola. O manga ditangani Barudin manie, biade uni anak tiri manie, de ambo Saraso anak kontan manie. O indah elo uni rupo itu doni, samantang inyo tak bamande manie. O samantang inyo ndak barindu, arok jo awak kabayo man. Uni laberang rupo iko indah elo nie. O sarupo iko doni yo uni. Onyo bawo buyung Barudin kalamar rumah, nangi etek masuk itu. Onde tidine dangakan mola, mari jo etek wang Barudin. Biala wang ada nak tiri madine de etek Saraso. Oh anak kontan madine Barudin. O manangi buyung Barudin, onde etek dangakan mola. Cuiko nasib badan ambo mate, samantang ambo tak barindu mate, samantang ambo hondak bamande mate.
imarasai bana wana ete mate yo ete danga diete dikatokan kok leibo ete jawa te kok le sayang ete kawa o antakan awak kamu di kotolamu o iyo karumah te guru ambo o mandanga le kato rupo itu ko iyo angka diantakan di buwe suluh duo bungu diantakan berudin o karumah guru olah disalai sulu maso itu bajalan barudin joete nyo manuju mudik kotolamu yo karumah dukun sari o tumpak dia pak dukun sari garak raso tibo dia pak nyo imbau cando padisinyo onde si danga dek kau jangan kakau lalu ala garak raso tibo diambo tamu jauh nanakan tibo si indah kalamu antaronyo o tampaklah colok dari jauh bakato apa kabininyo o liye desi mulakini atu colok kamari tu masih indah kalamu antaronyo latibo buyang barudin o basalam sekali jo apanyo o joete basalam pulo o manangi apa disinan baju buru sarawa buru onde barudin dangakan mola o madine manga coiko dinai o banse waang la barudin o maalun lapak rantau kajambi rantau nanindak kabakepeng kaparak gatah bakarajo mapa bare maha kapata masuk o sadang banse kampung latabayang mapa apa di ruang o ruang mato mapa bajalan kaki o dari rantau mapa o manjawa apa dukun sari onde barudin dangakan molana laila coiko banse waangna mangandang kirim surek kapak nak kuang kirim surek kapak le barudin apa japui nak waang o karantau orang barudin tabi batunya apa masuk itu ayamatu badarai-darai oh dan bilang cando bini guru olanya buwe nasi jo sambal takeo cie ayam bujang oh nasi masak sambal masak goreng balado ayam dieteko
Ola basandu etek menyolai Nenapak pai ka balakang nyo ambil cando jari yang mudo Ola kamakan ninyo di sinan nasi ange sambako ange Jari yang mudo pulo palacuy nyo Ba itu wana nyulai Tabi palu baru din makan Menjaguang palu di badan Oh sudah makan natilah sanang Onyo dem bilang candonyo apa kini lah keluar rokok di apa Aiko lah rokok baru dinai Atu rokok apa kaisernya yuang Awak ndak mesok kaiser ropa Anyo keluarkan 3 kali 5 Oh iko lah rokok dari Jambi Mapa tepana cando dukun sari Alapi buruk yuang bang di dalam sama Bantu buruk tapi rokok ang lama yuang Olah marokok 3 kali 5 Baru bakato baru din Onde apa dan akan mola pak Yang bukan orang banse pak Kami kan lahiran bakepeng Nambah toko sapintu sorang Nantalata di gang siku kota Jambi Oh nancie toko baru din Nancocie toko Abu Nasar Nantalata pak di kang siku O ambo kamari ko sangajo mauji si Nurjani pak O ruponyo Nurjani le maju di ujian Cuy itu katonyo kini O mandanga kato rupo itu Nanindak dirantang panjang bana Ola babaleh yung antam jota rajang Kok cuy ko ang baru dinai Danga kambana jale-jale Kok jadi baru din Kawin Nurjani jo siraham baru dinai O badannya disarahkan bakeraham Angok pak kirin Pika Jambi mayuang Odanga kambana jale-jale Kok jadi yuang inyo barale O ale ampie katibo Sure apa tibo di sinan Kalau tibo sure di sinan Pulang waang jo Abu Nasar Nak samo dicali bumi ancu yuang Nak baduya apa sakali ko Cuy itu katonyo kini Olah sanang hati nan di dalam baure raso kiro-kiro apakanlah Oka manolong Arun yang sudah kato salasai baru din bakato kaetek nandari padang cupak Onde tek dang akan mula dek lai maju Nurjani di ujian Agi akan pasan si Nurjani otek Oh iko cincin, iko la galang, iko la ringgi jo rupiah, iko la baju Tanjung Pinang, iko la kain Singapura Selop sak macan na 20 mate Agi akan kabake baru kini si Nurjani tu katonyo baru din Olah di kampung kan cando diete Sudah di kampung di bungkuinyo Ode bilang buyung Baharudin Nyo ambil ringgi sabuah Nyo agihkan kaete Nandi padang cupa
onde te dangakan mulai kode te ringgi sebuah yote alanyo ambil ringgi diete nandi padang cupak onan dem bilang cando bini guru onan awak payah batanak naringgi urang mandape tapi Barudin memang inyola tahu nyo ambil lo ringgi cik lain nyo agiakan kepada ete ko ringgi diete lo nan sabuah sudah tersedia mate dari Jambi mandanga kato rupo itu bakato ete bagolambe apo katonyo bini guru de bagi lo ete de Barudin mah tapi ringgi lawelo juo nanapa nyo agi kepeng 5.000 bakato apa bagolambe ete yang ringgi anggi apa kepeng 5.000 nanete bakato puluh apang taru situ madin lai lo bala bi kete apang heboh mah anan Barudin latagala sajo lasanang di dalam hati hari semalam malam itu lalu di rumah wala dukun lasari hari pagi nangka dibilang oh kadietong ete nandari padang cupak sudah minum ete barangkenya 7 rumah si Nurjan satu tibo di rumah Jani ete mai bau manyolai yo Jani dangakan mola bak Jani di mano kini mande Jani di mano na takaji upi Nurjani kok mande sadang kabalai na bapak sadang kasawa apo kabate naik late menjawab ete bagulambe onde Nurjani dangakan mola oi kola pasan si Nurjani oringi ado rupiado oi kola cincin nan sabantu kola galang nan sapasang takaju upi Nurjani apo katonyo maso itu bakato Jani bakete atule barasaki udah tu te nang kece ete memang barasaki tapi nyo mau Jani majani oh Jani kan maju di ujian itu lekato masuk itu oh ikola barang kasadonyo sinan menjawab si Nurjani apo katonyo masuk itu awak setia kau dah nyetek nak berubah Jani dotek itu katonyo masuk itu barang tinggal etek lapai ba itu ban oh Nurjani oh nande bilang le balik mola Barudin sinande netong mola sapagi tu bakato apa di sinan oh Barudin dangakan mola oh babalik lawa ang pika Jambi oh danga kambana jale-jale kok nyampang barale inyo siko apa kirim sure ke Jambi dine olah sanang di dalam hati la basalam candojo apa basalam candojo ete Barudin barangke sehari itu menuju daerah kota Padang
dape manompang joto te samalam tu itu bana dan nanyo lain nanden bilang oto barang ke leda di kambang nandi jalan indah dihitung le lamo lambe tengah jalan kain cawu panjang 9 lapuk tarampai di tarali odek lamo yo lambe tengah jalan tibo di padang nganyolai satu tibo di kota Padang tarui kau terang muaro olah sanang hati di dalam sinan bakato si daruin oda barudin dangakan mola oba akabanyo o unijani madai oda ruin dangakan mola nijani yang lay setia baki awak dangakan bana jale-jale barang ke awak kajambi hari kini win cuy tu bana katuinyo oh sudah mandi baru din lama makai lelaki baju narancak sirawa elok nambah pakai lah bakile balik rupo sipatu tetel yang topi di kapalo ongkos hotel sudah dibayar naik ke auto dan nyolai oh naik ke auto masuk itu sainggonyo tinggal daerah kota Padang auto menuju kota Jambi di jalan auto tak dihitung tak cenggak di kota Jambi labatamu jawabu Nasar bakato kabarudin baakabanyodin sinurjani kok Nurjani lai setia pada awak oh tapi apa lai kamanolong kok jadi kawin jo siraham angoknyo disarahkan baki awak badan diagiakan kasiraham cuma seketik dikatakan ko ampi alek katibo sore apa tibo risiko kita babalik pika kambang nak samo dicalik bumi hancur nak samo dicalik kekayaan to cubo baduya sekali olah sanang yo hati Abu Nasar sarato lebu yang baru din kita tinggalkan daerah Jambi tolie cando di kampung ari badaro abijuwo nampadi olah masa urang kaniyo kabarale olah dibuwe ari barale o tanggal 1 wale dimulai hari kami mulai aleknyo hari Jumat urang nikah hari Sabtu makan nasi setampe hari Minggu lah boleh rapulai pulang lata siar kabar di nagari lah dapet kabar dukun sari oh dikirim sore nang ka Jambi iyo kapado Baharudin urang kanikah tanggal 1 hari kami mulai aleknyo oh diharap waang datang ke kampung paling lambe hari Rabaah waang oh masuk di kang ngambang ba itu bana bunyi sure dikirim pika Jambi kapat tabang malewe-lewe
baraba di ate kayu. Hari Rabaa dikirim sore, masuk di Jambi hari Satu. Olah sanang yowati nan di dalam, kapulang Barudin jawabun asar. Oh iyo kan dari kota Jambi. Osinan bakato Barudin kaliamat, aliamat tinggal di siko. O Daruin tinggal di toko, jago i toko elo-elo. Malaki udah babalik kok dado barang ketibo, jangan diterima dulu, nanti kan udah balik dulu. Udah ke kambang hari kini yo winai, udah manjapui oh uniwaang. Onandem bilang Barudin jobun asar, samo memakai leka duonyo, samo bakile sipatunyo tatel yang topi di kapalo. Nan sarupo inyo maso itu, nandem bilang dagang di sinan seorang sarupo tuan Japang, cie sarupo letuan London, cuwi tuan nyolai. Naik kau tole yang nyolai Abun Nasar nak raso kamanyopir Baharudin lah naik pulau tinggal daerah Pak Kota Jambi oto menuju dan Kota Padang angui raso nyole dalam mati kok lape katangan urang. Namun oto kata riyu dicancang gak tigo cancang ditingkek tengah tigo tingkek jatuhnya ke dalam padi kalau dirantang namu panjang. Dia di punta naknya pendek kok leka sampai sakaset kini. Deklah moto melarikan otibo di Padang maso itu ke hotel Muaro Pailalo di sinan main Thailand angkah. Aba itu bana baru Udin. Onyo intai langka di Padang, nyoaga ari Rabaa masuk di kambang. Oh indah kalamu antaronyo lah siap Barudin jobun asar, samo memakai kaduonyo. Oh naik kau toji wilis masuk itu behano 502 ampe cuy itu bana nyolai. Tinggal daerah Kota Padang oto menuju ke Pasisi. Deklah moto di jalan, oh masuk oto ke daerah Kambang, di mana to baranti di laman lapau Pak Maegapu. Oh baranti nyo oh turun Barudin jobun asar, cie sarupo tuan London, cie sarupo tuan Japang, takaju sinan Pak Mae. Cali bana jale-jale kironyo buyuang Barudin. Onde Barudin mula kironyo manang lotre ko ang yuangai kapatang ko ang pulang banse kini la joto ang pulang. O Barudin kocoy ko pulang dari rantau yuangai laba bale hantam jota rajang mana. Oh masuk lawang yuang masuk lapau, napak buekan. Oh kopi mani, oh gulai nawi, sadang ange-ange yuang. Olah dem bilang dagang di sinan, indak dirantang panjang bana.
Olah makannyo di sinan yo dilapau pamae gapu. Ojo kapalonawi masu itu indak dirantang panjang bana sudah makan. Odem bilang kini nyo ambil kepeng masu itu 5.000 nyo agihkan kabake apa. Oh apa dang akan mola apa nambo indak kemambai makan tapi kok kepeng 5.000 ke dia apa apa Osinan dem bilang Barudin lesanang di dalam hati. Oh bakato apa mae gapu. Oh Barudin dang akan mola dang akan bana jale-jale. Kok lalu ang di rumah si Nurjani bunyang kalau sonoto tek ko yang cuy itu kato bapak kini olah sanang hati nandi dalam taruinyo mola kini masu itu ya tinggalkanlah bapak mae tarui kasimpang padang marapalam Satu tibo di simpang padang marapalam nyobarantikan oto di laman lapau si pondok. O nyobuka candokap masin o turun di sinan mola kini Barudin nyoga soto sadang taga malang-malangu habuni oto takajui pareman banyak oto siana rusak ko nyocali orang mola dake oto kironyo buyuang Barudin maalun orang di kampung kama baga kasinan taga apo kato pareman simpang padang marapalam kok cuiko buyuang Barudin ha tagiliang onda siram cuy itu bana kato orang bana Onandem bilang si Barudin bakato nyoka bunasar dan akan mula biambo mambo oto. Dek karano si tiroto mula kini jiwilis kana monyokan memang sabalakida rumah Nurjani balakida. Oh Barudin lasuka manyopir bunasar duduk balasuwo masih nidui oto barangke. Masak padinya orang diganti yang pupuk telatak di pamatang masih ni di roda bagel yang ketinggal kabui di belakang. Oto barangke dan nyolai indak kalah dan antaronyo. Tibo di rumah si Nurjani nyobunikan kalah sonoto. Net satu teranga kala sonoto Nurjani mencigo di dan kini di jandela. Oh dicali kironyo da Barudin namanya opir maso itu. Oh gadang hati upi Nurjani. Oh laila pulang udah. Oh dari rantau madai. Oh lain nak jadi jani makan hati do da Barudin Oto kaniyo tari juo Nurjani mencalik juo Barudin mencalik juo. Otak kaji lasinan Abu Nasar Barudin dan maingong jo tu lubang mengkuah masuk roto lubang wah. Mandanga kato rupo itu menjawab uyang Barudin ham cemburu sekali-sekali nama sobok itu nanganan itu biasa tu. Ama alun nan urang sadang bakawan kana monyo. Oto tarika padang cupai. Odem bilang dagang di sinan ndak dirantang panjang bana. Satu tibo to di padang cupa karuma mandekete oto baranti. Iyo karuma adik mandetirinyo. Di sinan noto baranti takaju ete di sinan onde Barudin mola kironyo olah sanang hatinya ete atumpak dek mande tiri Barudin jo bapaknya
o mali Barudin latibo kayo joto nyo babali o bakato mande tirinyo ndeangku dangakan mola itu indak diusu dulu kadiasa wak berang se kabake anak kini nyo la pulang kayo ba araso nyo ati awak o sinan bakato abak Barudin kan kau itu pulo laya lewat dan terabo kan patut kotagan tapi kau satu lo kini la tersorong iku aku katenggang badan awak tapaso bapak jomandean yang sajo kita tinggalkan bapak jomande tulie buyuang Barudin mbak itu bana saring itu ndak kekitu Odem bilang lah buyuang Barudin nyoagi pareman kepeng o suruh majapui dukun sari o nyojapui di pareman dukun sari derai dapet kepeng maso itu onyo imbau lo kawan lamo Barudin banamo panduko sati kalau panduko sati kadibilang katam parape kata orang ndak ado karu tak kajani ndak ado kusui nan tak kasalasai anyo imbau pulo maso itu padona nari samalam tu ola tibo panduko sati o sarato kini dukun sari oba itu bana mula kini padona malam samalam tu o maalun panduko sati katam parape kata orang o Barudin dangakan mola biala waang nyonan salah madinai biya bapa ang nyonan salah nan paralu waang minta maaf din o kamandoa di rumah mande keteknyo ba itu bana nyolai tumpak de inyo Barudin onyo imbau bapak kamu ko sarato mande molakini o bapak sarato mande o jangan awak diagi doso datang kamu ko bapak jomande o bapak olah duduk bersama-sama duduk bapak duduk lamande sarato etek masu itu panduko sati betu pulo sarato yo dukun sari sinan bakato mula Barudin onde bapak sarato mande dialah bapak jomande berang bana ambo naninda kamalawan doba o biala bak nyonan salah biala ambo nyonan salah mabae jangan ambo o diagi doso yo bae yo ba o nanta panggang biana ang nanta pijak biana ancu mabae o mandang akato Barudin o bakato abak di sinan nonde Barudin dangakan mola o malie wa rupo iko ma Barudin raso tampak mande wa ang nalamo ma Barudin o raso tadiri mande wa ang madin mandanga kato abaknyo manangi buyuang Barudin nonde abak dangakan mola bae jangan itu nanabak baco jangan itu nanabak sabu yo bae caci yang di tanah bak tambang oh mai di kubu bae
Oh haba kali maba oh baik anak orang juo oh baik dari bumi ke pasar juo patang-patang ba kok dia ba oh kok dia ambo guru nanangui maba dia ba ilalang nentapanggang maba kok dia abak dape abak ganti maba kok dia ambo putih banang salai indah barindu bae oh salamunyo olah dibaca doa selamat nenta panggang biana angui nenta pijak biana hancur. Olah maafkan bapak jomande Sarato barudin kasadonyo lasanang raso dalam hati hari badaro oh abiyu sudah mandoa orang lah pulang tinggal barudin jobu nasar sarato cando dukun sari sarato candonyo masoi itu oh iya apa panduko sati oh apa panduko sati kato barudin ba acaro kito nak batamu jo Nurjani menjawab panduko sati ba isu kanari balai ma barudin lay odanga kambana jale jale oh besok kito pai kabalai kok lalu di rumah si Nurjani bunikan kalasonoto pandailah pak oh mangodenyo yung mandangale kato rupo itu lesanang di dalam hati padona malam samalam tu lalu di rumah etek barudin lakailangan bini penduko sati samalam tu oba itu bana nyolai ndak dirantang le panjang bana hari pagi nang kadietong jago lalu sudah mandi sudah sumbayang sudah minum minyo barangke oh naik ka oto maso itu Abu Nasar nak rasuka menyopir Abah Harudin duduk balasuo oh panduko josari di belakang Otarui kamu di mola maso itu Wari badaro de abi jugo indak dirantang le panjang bana Kadang bilang dagang di sinan indak kalamu antaronyo Tibo di laman rumah si Nurjani Nyobunikan kalasonoto Baabana buni kalason Nenek Otak kaji Nurjani ate rumah Ojani mencigo di jandela O apa mangode di belakang Apo kato panduko sati Kabalai Oto tarui ati lasanang O Nurjani pai kabalai Olah mandi upi Nurjani Sudah mandi naik ke rumah Bapak pakai baju dari Jambi Bapak pakai galang dari Jambi Sarato cincin nanyolai
ndak tangguang laga Nurjani anak orang Tanjuang Barula barulai pulau di kanyang rambut labas sibak di belakang kari tiang pulau. Oi ndak tangguang laga di sinan diturunkan kureta rancak bakato kabake mande. O mande dangakan mola ambo bajalan hari kini izin kenambo pi bajalan menangi mande di sinan onde nak kanduang janina barisu kau kaya dina daro kini kau bajalan juole nak kamano janina o nak kanduang jangan jani bajalan juo mandanga kato rupo itu berang sekali si Nurjani apo katonyo masuk itu tu nak dikeciang kawan kau nak dikeciang kawan janina kaya dina daro do cayo racu itu katonyo otak kaju mande di sinan kok pai jani mangatuan kawan nak capek pulang jangan lamo-lamo jani di jalan nak o barisu kejadian nak daro mana o diracak kureta rancak badati uni kureta mandari yang uni lonceng gadang o jani kantarui pika balai oto babali kababang ali batamu di kelok karang labuang iyo di rumah Pak Pence o nande bilang dagang di sinan barudin bakato bagulambe o Nurjani dangakan mola kamano jani basepeda juo barisuk kaya dina daro kini kau bajalan juo menjawab Pi Nurjani onde da barudin dangakan mola sudah garu cara no pulo mada sudah tahu dah batanyo pulo madai kondak da panduko nama ngode indak jani keturun tanah dodai kini tompangkanlah kureta jani naik rajani kate oto ngetempangkan kureta di rumah Pak Pence masuk itu jani taman wadi